One Coloring Book Boss, and mi a represent fi True World TV. So mi just a seh thanks fi watch a movie yah, and a movie yah name Be Careful of di Choice Weh Yuh Mek Inna Life, cause yuh know seh it can affect yuh. But anyhow, mi just waan big up some fans. Yuh see mi, and dem fans yah a way a one place weh dem name Saint Mary. Yuh know, a my ground dat, yuh see mi? And mi a talk bout my ground, mi nuh need no security. But anyhow, Craig inna Youngstown, big up yuhself. Yuh know, a mi cousin dat. Yuh get weh mi a seh? And mi uncle, Ken, big up yuhself, dat a inna Youngstown. So mi a do so boom yah now and jump inna one car, jump pon a bike, and just forward over Youngstown. Di whole a Youngstown, Mister Leng, big up yuhself. Yuh see mi? Alright, yuh know mi blood bredda dat, Cole. Yuh see mi? Caitlin, Auntie Kushu, Auntie Carol. Di whole a dem people deh inna Saint Mary, just big up unu self. Di one Youngstown, Highgate, Jekisi, Bonnygate, Geddes Town, Jacks River, Roccabessa, Galina, Ochi. Yo, all a dem place a one Coloring Book. And yuh see who up deh so, dem know mi a star, and so just big up unu self. And thanks fi watch a movie. Remember, like, share, comment, and subscribe. One Coloring Book. True World TV. Yo, Puppy Dan, bwoy, mi a tell yuh, youth, see da relationship yuh have, I mean, da marriage a come like it nah go work out, bro. Randy, yuh mean like di marriage weh yuh and yuh wife have, yuh woman weh yuh live wid, yuh a tell mi seh it nah work out? No, mi woman, mi wife, bro, mi wife. Nuh class mi wife as no woman, bro. It's mi wife, bro. Sorry, yeah, a so mi mean, man, like yuh wife. Like yuh a tell mi seh dat nah go work out? Nah go work out, Puppy. But wah mek yuh seh so, though? I know, mi stress out, bro. Bwoy, nah work out, man. Nah work out. Yo, Puppy. Remind mi a weh yuh a talk about exactly. Bro, yuh nuh remember di situation weh mi did a tell yuh wid wah gwaan wid mi best friend a work, bro? But hold on. So yuh and yuh wife nuh sort out dat yet? No, bro. So mi nuh hear yuh seh nothing back to mi bout it, bro. So mi swear think seh, yo, everything did govern. Bro, right now it escape, bro. Yuh get weh, bro? Yuh know, like when yuh light di fire right yah so, and when yuh look, it run gone way over deh so, I swear it just broke out, bro. Yuh done know seh, alright, tell yuh wah a gwaan. Mi want yuh tell mi if mi wrong or mi right. Cause far wi a come from, yuh know. No, no far, far wi a come from. Far. Yeah, yeah, far, far. Yuh know seh mi deh a work wid mi bestie. See, yuh know mi best friend. Yeah, man, mi know yuh best friend weh yuh a talk. And she always a come to mi a tell mi all problems dem, dawg, cause mi nuh know, bro, but every time she see mi, a be a problem him a tell mi bout. Yeah, cause like him rate yuh, same like how yuh rate mi, so him feel comfortable fi talk to yuh. Alright. Smart, yuh get di drift. Yuh know, so one day wi did deh now, and mama a tell mi bout him situation and something, and mi feel sorry fi him, bro, cause a one sad story mama a tell mi, yuh know. So wah him a seh? Or yuh nuh waan go deh so? Bwoy, mi did waan go back deh so, bro, and though mi sorry fi him, yuh know, bro, mi nuh know if a true she deh near mi a tell mi him situation, or mi did just waan kiss her, or mi nuh know wah happen, dawg. Mi just end up find miself kiss her, bro. But even dat deh relationship deh, yuh know, wid my best friend, yuh know, dat mash up, yuh know. Wid fi him man. Wid fi him man, yuh know, bro. She even push mi off her, bro. But mi a wonder if a mistake or if mi do it fi spite or if mi do it fi purpose, bro. Alright, but hear wah mi haffi seh, though. But first thing, let mi ask yuh di question yah. When yuh did kiss her, she did like it, she did into it? No, bro, she push mi off, bro. She never into it, bro. But wah mi really waan find out now, wah really a fi her problem, like, cause yuh seh she have problem a tell yuh. Wah really a fi her problem? Bro, alright. Start from A, bro, to Z, bro. Alright. Yuh know seh, bro, true, mi a go into my wife, cause yuh know mi a married man, bro. So mi haffi go into my wife as mi leave work. Yeah, man, mi know fi yuh, yuh always deh home. And yuh know mi and mi best friend close, so she always a watch dat. And di type a work weh man do, mi nuh know if him man a cheat pon her, yuh know. Or mi nuh know if him man a go a party, yuh know, and nah go a work, yuh know. But him man a go home too late. Sometime all 3, 4 day before him see him man, bro, so him kinda lonely. And dat she a tell mi, yuh know. She a tell mi seh she lonely, bro. And boring a night time. Oh, so she just kinda rate how yuh and fi yuh wife move. Move. Okay. Smart. But a which school yuh go? True, true. We nuh bother bout dat. Alright. But my point of view to di situation still, yuh know, is weh yuh do fi kiss her, yuh wrong. 'Cause memba, yuh know, yuh and her have a best friend bond, yuh know. Yuh have yuh wife, she have her husband. Yuh see mi, or her man, whatsoever it be. So mi feel like seh, as weh yuh seh, 'cause a whole heap a time, yuh know, yuh a talk to some people and to yuh sorry fi dem, yuh know, yuh hug dem up and something. So, might be all di hug weh yuh go hug her up now, yuh might be feel like seh yuh a fi yuh wife. So might be all go just go buss a one kiss, but weh yuh do deh so, yuh wrong. Yuh see mi? And everybody mek mistake inna life, yuh see mi? And weh yuh seh, she never into it, so yuh can see seh, yo, a one loyal girl same way, and di bond weh unu have haffi just stay inna di friend zone and only inna di friend zone. So, deh so yuh wrong, but as mi seh, people mek mistake, and see right now, yuh and fi yuh wife inna problem. But Tibby, weh yuh a tell mi seh, yo, it nah work. Bro, fight fi it. Anyway, fight. Tek it, bro, mi wrong, bro. Mi gi miself dat, bro. Yeah, mi glad how yuh accept dat. Mi accept it long time, bro. Mi wrong, 'cause even di girl and fi him relationship weh inna, yuh know, wid fi him partner, yuh know. Dat mash up too, yuh know, bro. Why, a one big old problem a gwaan deh so. But mi nuh business wid fi dem relationship. Mi deh a try fix fi mi from how long. But hold on now. Weh yuh seh deh so now, mi haffi stop yuh deh so, weh yuh seh yuh nuh business wid fi dem relationship. Memba, yuh know, a yuh a di problem weh mek fi dem relationship fall off, yuh know. Yuh see mi? But weh mi a seh now, yuh haffi fight fi your relationship. Yuh and yuh woman a come from too far. Yuh is a good man to her, she is a good woman to yuh. Mi nuh feel like if him just mash up so over dat deh likkle something deh. Yuh see mi? Fight fi your relationship, bro. Who yuh think coulda go to mi wife and tell mi wife dat? Why? I don't know who fi tell her, yuh know. Don't know, but plan. Wait, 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 no, a work yuh did deh when di kissing happen? Yeah, bro. So it come like, yuh know. What a hotel yuh work, Tibby, seh yuh even fi question and find out seh, yo, a who do it? Bredda, hotel a one a di corruptest place, yuh know. Yuh did even fi a think bout a who tell her. Right now, yuh fi a think fi try fi fix it, work pon a relationship. Yuh know mi rate bout yuh woman, no disrespect. Yuh woman nuh party, yuh woman nuh socialize, yuh woman nuh fussy bout weh some other girl out a road a fussy bout wig and braid. Yuh woman wi beat her natural hair, go pon her work or something. Yuh woman just normal. Yo, a so mi want my woman fi normal. How yuh know so much something bout my wife and a my wife? And mi nuh know all a dem deh something deh. That's why before mi seh, mi a seh, mi seh no disrespect. Memba, yuh know, mi is a man, mi observe people, yuh know. Nuh get mi wrong, yuh know, mi nah observe yuh woman, yuh know. But mi just a seh, a whole heap a time mi and yuh go all a one party. And sometime mi a seh, yo, even sometime mi bring out fi mi woman. Mi a seh, yo, so yuh nuh carry man? Yuh seh, yuh know, seh she nah forward though. She a nah. So mi just a seh, yuh woman is a woman weh nuh party. And mi nuh see yuh woman a fussy bout wig and dem things. So mi just a seh she is a just a natural woman. So mi a seh is a good woman, yuh fi fight fi her. Nuh lose her. So how yuh know seh my woman is a good woman? Bro, yuh a get it wrong, bro. Mi just observing a relationship, yuh know, bro, and a like a nothing different, yuh know. Yo, bro. Yuh know seh a give, mi likkle must give up, bro. Don't do it. Believe mi, don't do it. Bro, it's a good thing seh mi, it come like a God send mi yah so, bro. And that's why sometimes it good when yuh have a friend weh can reason wid yuh, bro, and mek yuh do it right. Bro, yo, mi a run go over right now, go sort out. Alright, do it, yuh hear? Yeah, bro. Believe inna yuh, bro. It will happen. Sorry fi tell yuh seh yuh a observe mi woman too much. Sorry bout dat, bro. Mi know a seh yuh run a joke dem, man. Mi leave a meds, bro. Hello, good evening. Hello. Good evening. So wah good bout di evening? What's so good about di evening? Di evening is good because we've live fi see one next evening. Well, mi know mi live fi see it. Yuh live fi see it. Good. Yuh know dat. Yuh come and see mi siddung inna yuh house, yuh pass like yuh nuh see seh mi siddung yah so. Mi nuh haffi see yuh. Memba seh two a wi inna one room, yuh know. Wi live together. So mi nuh haffi see yuh. Okay. Okay. So yuh nuh know seh mi waan talk to yuh bout something? Well, if yuh waan talk, yuh can gwaan talk, yuh know. Mi deh right yah so a hold a meds, yuh know. Okay. Mi a listen some Chronic Law inna mi brain. Good. Yuh can stay deh and play inna yuh brain. Yuh mute it fi a minute now, though. Mi nuh like how wi a live. And mi waan talk to yuh bout something, so come over yah so. Basically, a yuh waan talk to mi and mi waan talk to yuh. So if yuh waan talk to mi, yuh come over here so. Yuh think a wi inna one room and wi nuh haffi move nor seh nothing to nobody anyway? If it mek yuh feel better tonight and sleep good tonight, wi siddung yah so. Chelsea, wah, like, wah really problem? Like, wah happen to yuh? A nuh wah happen to mi, a wah happen to yuh. Wi nah live good inna di place. And wi have a child in di middle. Mi a go seh something weh yuh already know. Relationship up and it down. Relationship good and it bad. So if wi nah live good right now, a part a relationship. When wi a live good, a part a relationship. Okay, so right now at this moment, at this present moment, yuh nuh really realize seh this a di upside down, a nuh up, nah, nuh up and nuh down. A upside it down. Yuh know seh mi soon reach 40. Mi too. So a up deh mi deh. So this is not an upside down relationship. Okay. Yuh seh yuh waan talk, so just get to di point now. Mi nuh have no point a mek again, mi done. Yuh nuh interested, so it nuh really matter. Mek mi get, mi waan yuh get something straight. Yuh seh mi nuh interested, mi fully interested inna mi daughter. And regardless, yuh seh wi nah live good, mi know yuh fully interested inna your daughter, our daughter. Dat a di main priority right now inna di relationship, inna wi married. Well, that's our responsibility. Wi daughter nuh owe wi no obligation, and wi owe her all a di obligation inna di world. Yuh know seh only thing weh mi can tell yuh seh right now, wi daughter turn 18 weh day, so she a big woman now. So mi feel like yuh fi mek di step, mek di step, di first step and tell him di truth. Okay. Yuh understand? That I can do. Now yuh a talk something wid sense. Sound like a logics to mi. Yuh know wah? Mi really just come home fi come lie down and get a rest, but mi see seh rest nah go work. So better mi just go back out di road, stand up, bun a weed, drink a beer and stand up pon di corner and maybe sleep. At least. I go out di road, mi soon come. Your choice. Have it your way. Man cyaan bother dem woman yah more. While dem woman yah, yuh go home fi all a meds, fi all a rest. Dem just ni, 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 mosquito. Mi cyaan bother dem. A better mi go pon di road weh mi a hear car and bike a pass and everything, bro. Mommy! Mommy! Sean! Yeah, Mommy. Shit. Mommy, look how long mi a outside a call yuh, mek mi haffi a turn up. Come on, talk to yuh bout something. Yuh alright? Where yuh come from? Mommy, look, Sean. Yuh look pale. Mommy, yuh look stressed. How mi fi look stressed, Sean? Mi alright. Mommy, yuh Nothing nuh do mi. Mi good, man, Sean. Mi alright, mi good. Mommy, mi nuh want yuh a stress over nothing, yuh know. A nuh mi yuh a stress over. No. Nah stress over yuh. Mi daughter, mi alright. Mi nuh look alright? No, Mommy, yuh eye dem look wet like yuh did a cry. Mi never did cry, man. Probably a just yawn mi yawn or something. Cho. Mi kinda stress likkle bit. Mommy, mi first thing first, Mommy, yuh never grow mi fi be a idiot, yuh know. So mi nuh want yuh feel like seh yuh want tek mi fi one. Not disrespectful, yuh know, Mommy. But mi know seh this is not you. Mi know seh something a bother yuh, Mommy. This a nuh you. Sean, yuh know seh yuh nuh no idiot. And yuh a 18 year old now. Yuh reach di age weh yuh can understand certain things. A from when mi want talk to yuh bout some things. So yuh see now dat yuh deh here now. Yuh teach mi bout faith and strong mind, but, Mommy, a weh yuh want talk to mi bout seh now? Wah happen? Mi want talk to yuh, Sean. Mommy, yuh mek, Mommy, wah happen to yuh? Mi want yuh siddung wid mi likkle bit. Mi want talk to yuh. Come, come. Alright, so yuh want know wah deh bother mi, mi go tell yuh. Mommy, yuh mek mi deh. And mi love yuh, mi love yuh dat much. That's why mi a go tell yuh. But Mommy, mi love yuh too. That's why mi want yuh tell mi. Alright, sit down. But yuh listen to mi, listen to mi good now, Sean. Mi husband, yuh father, and mi. Wah happen to Daddy, Mommy? It nuh look like relationship a go work out. Mommy, wah yuh mean by? It nuh look like it a go work out. Mommy, no, mi nuh want yuh and Daddy fi break up. No, dat cyaan work. Mommy, dat cyaan work, Mommy. Yuh know how much yuh and Daddy mean to mi. Unu a di only ting mi have. Di two a unu mek mi happy. See unu together mek mi happy. Just fi wake up and see unu inna mi presence, Mommy. Calm down, Shan, calm down. Mommy, mi cyaan live without yuh and Daddy. Mommy, mi go listen to weh yuh a seh, no, but Mommy, Shan, nuh try fix it, no. Yuh a 18 year old now. Mi been want talk to yuh bout dis fi a long time. And it just a go happen now because a di right time and nothing nuh happen before time. Mommy, a nuh di right time dis fi yuh and Daddy. Mi a tell yuh seh it look like it nah go work out, Shan. Mommy, a long time wi a try dis. Yuh see weh yuh seh a while ago, it look like it nah go work out. Yuh never seh it cyaan work out, yuh know, it nah. Seh look like it nah go work out. It a go work out inna God name. Just trust God, no. Shan, Shan, a long time mi and mi husband inna a relationship. A yuh father. But Mommy, weh mi cyaan understand, yuh and Daddy live good. Daddy go out work, come in, gi yuh money, family alright. Never hear unu a cuss, never hear unu a fight. So why dispute now? Wah happen? Shan, wi hide dat from yuh because yuh inna di middle. Wi hide it from yuh because yuh inna di middle and wi love yuh and wi nuh want stress yuh. Mommy, yuh and Daddy cyaan lef now, Mommy. Shan, Shan, Mommy, Shan, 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 listen to mi. Shan! Mommy, Shan! Mi nuh want yuh and Daddy fi lef. Shan! Mommy and Daddy fi lef. Mi cyaan bother wid dem sitting yah. Shan, mi a talk to yuh. Ah, Jesus Christ. That's why mi never want talk to her bout dis, yuh know. Cause yuh see, a dis mi a try fi avoid, a dis mi a run from. Di same exact ting weh mi a protect her from, a dat mi a, Jesus Christ. Bad dawg, wah yuh pree? Wah gwaan, Father? Deh yah, man, wah gwaan? Bwoy, man don't even have a smile pon him face. Man just step in serious so like a judge. Wah gwaan? Mi deh yah, mi G, man. Everything good. Bwoy, everything good, yuh know, but seeing mi friend look so serious, it nuh so good. Wah gwaan wid yuh? Normal, pree, man. Yuh know everything balance still. Yuh know, just one a dem days yah still, dawg. Yuh know, more while yuh haffi just stand up pon yuh two foot and just know seh if yuh drop, yuh just get up back still. Yuh see mi? Yuh know seh a one ting wid yuh, yuh a youth, yuh nuh share yuh problem wid nobody. Yuh just always keep yuh ting to yuhself. Sometime it good when yuh keep yuh life private, yuh know. Yuh see mi, yuh business cyaan go a road, yuh know. But mi a yuh friend still, bro. Sometime yuh fi reason wid mi. How wifey? Yo, she good, man. She good like dat, man. Yuh see mi? So, how yuh daughter? Well, she deh yah still, yuh know. She deh yah, yuh know. She come down a couple a week, yuh know. She a go back up inna a while, yuh know. She a mi queen. True, true. Yo, yuh good, bro? Yeah, man, mi just kinda tired, yuh know. A work yuh come from or a day off? Yuh know seh mi come in from yesterday, cause nah go back a work till di boss call mi, yuh see mi? Material nuh drop. So yuh daughter college ting still? Yo, yuh know seh mi sort out some money fi him, pay up everything and everything. A just some time him come spend and, yuh know, a him mother, weh yuh call it, prize bull, a my prize bull, she a queen inna di middle, so she good, man, but yo, just thanks fi asking anyhow, man. Yo, watch yah now, bro. Mi nuh know weh yuh a go through, yuh know. But if anything yuh a go through, just gwaan hold it. Firm and strong, yuh see mi? Better days ahead, man. Father God always send obstacles inna way, yuh know. True, man. Fi yuh overcome, yuh know. Yuh know seh sometime inna life still, dawg, mi go through things, yuh know, a lot a people go through things, but, yuh know, di best ting mi can tell people, seh when yuh a go through some things inna life, just have somebody, yuh see mi, whether a friend, whether a relationship, whether a mother or father, yuh know, just have somebody weh can motivate yuh mind fi every time yuh a go through something, yuh just think bout it. Just mi daughter hold up certain things right now, yuh know, dawg. Just mi daughter hold up certain things right now. Like, every time mi think fi mek a move, do something, a just mi daughter inna di middle a hold up things. Yuh get weh mi a seh? Yuh see, yuh know, yuh a one code, man. Yuh nuh easy, yuh know. Yuh a talk, yuh know, and mi kinda pick up a likkle code. Come like, yuh and Mabs nuh have a likkle argument up deh, like regular relationship argument? No, man, yuh know seh no argument, just normal pree, dawg, yuh see mi? Cause mi hear seh yuh daughter mek yuh, yuh see mi, so mi just a ask. Yuh know, woman, yuh cyaan study woman, yuh know. If yuh try fi study woman, yuh know, yuh brain a go buss. And yuh see nowadays, and now people used to born wid big head, but di head dem nuh big again, cause when people born wid big head, yuh know, dem cyaan hold problem. So most a 95% a di generation head small, so dem cyaan hold problem. So through my head small, mi nuh try fi put problem. When problem come, mi just dash away. So anything, mi just dash dat, man. Mi just come link yuh as a G, man, inna real life. Ah, just gwaan hold dem, yo. Just big up yuhself, man. Yuh hear dat? Yeah, so when yuh a go back down a fi yuh block, yeah, just stop by a shop. Yuh see mi, get a special, but nuh mek dem gi yuh no chaser at all. Drink yuh rum raw, shot yuh rum raw. Alright. Drink it, yuh see mi? And dash it all a pain. Yuh see mi? Don't even drink no water after yuh drink yuh rum, yuh know. Yuh look a talk still, mi kinda feel better still, yuh see mi? Just go on, Oli. As mi seh, anything weh yuh a go through, go on, Oli. We a born fighter, we a man, yuh know. Yeah, man. Go on, Oli, man. No one foot, two foot, yuh see mi? Alright, bad bro, Oli. Bro. Jah Jah, youth a real youth, yuh know. Hope anything him a go through still, one day, a better day see him. Rate him, man, youth. Mi daughter, wah happen to yuh? Daddy, mi nuh like yuh again, Daddy. Mi nuh like yuh again. Daddy, mi nuh like yuh again. Yuh kill everything inna mi, Daddy. Mi nuh like. Listen mi, mi daughter. Listen mi. Don't talk to mi dat way. Mi and yuh mother never grow yuh fi yuh talk to mi or him dat way. What's the problem? Why yuh crying? Mi daughter, wah happen to yuh? Why yuh crying? Why yuh crying? Oh, God. Mi daughter, wah happen to yuh? Talk to yuh father. Wah happen to mommy? Jesus. Daddy, wah mek yuh waan lef mommy, Daddy? Wah mek yuh waan lef mommy? Mommy up deh a cry and she stress out. Wah yuh mother tell yuh seh? Yuh mother tell yuh seh mi a go lef him? Yes, and him tell mi seh nah work out. Come on, tek yuh hand off yuh head. So yuh mother, mi daughter, listen wah mi a seh. Just mommy alone, mi have, mi nuh have nobody else. Unu send mi a school, mek mi get one good life, get education and everything, and now unu waan break up. Daddy, tell mi truth, yuh a cheat pon mommy. Listen, no. Mi daughter, look pon mi, look pon mi, daddy a talk. Mi nah cheat pon mommy. Yes, mi nah talk to somebody. Because mi and yuh mother, we nah, never inna work out. Mi daughter, listen mi now. Just please listen mi. Mi nah talk to somebody. It never serious or nothing. But mi realize seh mi cyaan find a woman like yuh mother. Daddy, so mi cyaan find somebody like yuh mother, so it nuh work out. Daddy, if yuh cyaan find somebody like mommy, why yuh nuh stick to mommy, Daddy, and unu stop, two a unu stop unu foolishness and stop stress mi out, Daddy, man. Yuh right, yuh know, mi daughter. But yuh know, just like when yuh a do yuh homework. Oh, God. Mi daughter, just like when yuh a do yuh homework and things complicated, yuh haffi do di work three, four times fi get it. Daddy, unu haffi go uncomplicate this, 'cause it a stress mi. This will mek mi nuh pass mi next exam, Daddy. Sorry. Listen, listen now, just listen wah yuh father a seh. Mi nuh know wah yuh mother tell yuh, but mi know him nah tell yuh no lie. Mi and yuh mother nah have a good relationship fi this good while. Mi and her talk bout it. We only a protect yuh. We never waan tell yuh because we nuh waan hurt yuh. A hurt unu a hurt mi, 'cause unu a talk bout seh unu waan break up and wah nah work. Alright, listen. Hear wah mi, listen wah mi a seh, mi daughter. Listen. Mi nuh waan yuh a cry pon di road fi people see. 'Cause dem a, mi a boast mi daughter come down from college and everything. And mi nuh waan di bwoy dem see yuh a cry or di likkle butter ears gyal dem down deh so. Yuh understand? So, so Daddy, just fix a relationship between mi and mommy now. Listen, mi nuh waan yuh stress out. Mi just a go go down a di shop and forward black. So wah mi waan yuh fi do yah now? Go up, yuh go talk to yuh mother. 'Cause memba mi tell yuh di relationship, one likkle butter ears weh mi nah talk, yuh know, mi cyaan find nobody like it. So just go talk to mommy. Mi soon come. Yuh understand? Yuh promise, Daddy? Mi promise yuh, mi daughter. Oh God, man, mi sorry bout dat. Yuh hear? Please, and nuh bother run. 'Cause yuh nuh run, yuh nuh run. Yuh come like yuh a run fi drop. Just tek yuh time, yuh hear? Gwaan, mi soon come. Father God. Dis a di reason why mi never waan tell mi daughter, yuh know. And dis a di reason why mi woman, mi wife, never waan tell Shan. 'Cause dis a go hurt him relationship and hurt him. We a di only two somebody she can rely pon. Father God. Shan, wah happen to yuh? Weh yuh wanna come from? Down di road, Mommy. Wah do yuh? Shan, wah do yuh? Mommy, mi see Daddy down di road and Daddy seh, Mommy and Daddy a go fix things. Daddy seh him a go down di road and come back come fix things. Daddy tell mi seh him did a talk to one girl weh deh, but it nuh work out because him cyaan get no girl good like yuh, Mommy. Wah? And him really, really love yuh and him sorry fi everything. Yuh father tell yuh seh mi a talk to one. Shan, yuh sure bout wah yuh a seh? Yeah, and him seh him a go down di road fi come back come fix all a dis, Mommy. Mommy, yuh nuh want it fi fix? Mommy, do it fi mi nuh, please. Mi want it fi fix, but mi cyaan believe wah yuh a seh to mi, Shan. Yeah, Daddy a go come talk to yuh and fix all a dis. Mommy, mi really nuh want yuh and Daddy fi break up, 'cause mi cyaan bother. Mi tired a it. Mi want two a unu live as one with mi inna it, Mommy. Shan, yuh go always inna it. promise. Always. Yes, Shan. Yuh a wi baby, yuh haffi in deh. Always. Nuh ever think dat again and nuh ever seh dat again. Alright, Mommy. Wi always have yuh right deh so inna di middle. Yuh nah go nowhere else. There is nobody else but you. Wi a go fix it. Right? Shan? Jesus Christ. Cyaan believe wah Shan just come inna di house and tell mi. And him father deh a talk to one lady. Talk to one lady and him haffi break up wid har because him cyaan find no better woman dan mi. I wonder if Shan a tell mi truth though. Yuh know seh, Lord God, if a so it go, mi haffi go just wait pon mi husband fi come home, cause dat mean seh wi still have a chance. Still have a chance. Mi a go be patient and wait pon him. Mi nah go jump to no conclusion just yet. Mi wait. Well want a place fi done, yuh know. Well want it fi done. Cause mi daughter soon lef college. Mi husband, mi see yuh round yah a look pon wi house. Well, it used to be our house, yuh know, but yuh count out yuhself. Okay. All now mi cyaan study. Mi cyaan, like, mi cyaan contemplate why yuh count out yuhself. Wi have a good marriage, a good relationship, a perfect daughter. Mi tell yuh more dan one time seh mi sorry bout it. How many times mi tell yuh seh mi sorry bout it? It was a simple mistake. And I said that I was sorry about it. Nobody nuh perfect inna life, yuh know, but a one ting mi can tell yuh. Yuh see, some tings it cannot be sorry about. Some tings, yuh know, happen. Worse when yuh have one wife. It nuh matter if yuh a wear a dear ring or a cheap ring. A ring is just a ring. A wife is a wife. So? Yuh mek mistake when yuh deh a primary, yuh don't mek mistake a high school. Mi see yuh a gwaan wid yuhself, but as mi seh, mi sorry. Last night wi daughter come over and she end up fall asleep because she tired pon di bed. Mi haffi sleep pon a couch, she haffi sleep pon one too. And a him last year a college, har last year. And mi nuh want she drop out a college because a no stress. So mi come outside fi ask yuh if wi can work pon wi relationship. Wi can fix it. Dat a di reason. A di only way wi nah go stress out wi daughter. Dat a di reason why mi, yuh decide never fi tell wi daughter, because she a go a college. She a do so good inna college. And last year, but by any day, har birthday gone weh deh, she a 18, so better she know. Better she learn fi be a woman right now. Mi understand. So about di girl? What about di lady? What lady yuh talking about? Di lady. Di lady weh yuh deh a talk to, weh yuh haffi lef because it nah work out round deh so wid she. Yuh a mi husband. No lady nuh inna di picture. No lady never inna di picture from morning. She's just a spare. Okay. Weh cannot hold pon di rim. Spare a spare, wife a wife. Wife fi act like wife. Yes, and husband a husband. Right. I'm acting like a husband. Mi go out deh go work and come in and put food pon di table. I don't know why yuh slip. Okay. And yuh slip and slide and yuh expect mi fi tek up yuh. When yuh slip and slide, yuh haffi learn tek up yuhself. Okay, mi understand. Yuh seh something, yuh know. Yuh seh something weh yuh right, but mi cyaan, as much as mi ignorant, mi cross, mi disappointed inna yuh fi weh yuh do. And mi feel like weh yuh do more deh, more deh deh towards it. Yuh just a tell mi seh, Yuh run round di field one time. Mi nuh feel like yuh run round di field. Mi feel like yuh run round di field. Yuh run relay, yuh run 3000, yuh run cross country. But listen. Okay. And yuh run one marathon? Done tell yuh seh dis Pear, di girl weh mi a talk to, she is not in di picture anymore. Yuh have chance coulda talk to somebody, cause mi and yuh decide seh di relationship nah work out. But yuh choose never fi talk to somebody. So I'm simply nuh telling yuh right now, di person weh mi a talk bout, she is not in di picture no more. From, a nuh just yesterday, from di longest while. But anyhow, mi nuh really waan mek argument and wake up wi daughter. Yeah, mi think mi waan work out dis. Just like how yuh seh yuh waan gi it a second chance fi wi daughter. Cause mi nuh waan nothing do har education, har last year a college dis. So if yuh willing, although mi nuh like weh yuh do, yuh saw a mistake, I don't like weh yuh do. I don't like it a bit. But yuh haffi think. Morning. Good morning, baby. Morning, Sean. Yuh just wake, yuh know. Tek yuh time coming down di step, yuh know. And draw down yuh clothes. Remember, yuh nah sleep over yuh yard. Draw down yuh clothes. Yes. Pull down yuh blouse, mama. Draw down yuh blouse, mi baby. I don't know why yuh nuh wipe di matter out yuh eye. Mek yuh mother wipe di matter out yuh eye. Yes. Yuh sleep good last night? Oh God, yuh alright? Yeah, Daddy. Yuh did tired, man. Daddy, mi like how yuh and Mommy out here a talk. And unu voice wake mi up, yuh know. Oh God, mi, I'm so sorry about that, mi baby. Oh God, sorry fi wake yuh. Yuh hear? Yuh waan go back in, go lie down? No, Daddy, mi love how yuh and Mommy a talk and something. Well, as weh mi tell yuh, mi child, mi and yuh mother just deh out here a talk fi see what is what, if wi can beat tambourine, read di Bible, pray, fasting and everything, and see if di church can pick up back. Yuh know? Mi think it a work out though. Well, wi a try. No, wi a go try do wi best fi yuh, cause yuh are di most important person inna our life. Yuh know, and yuh education come. And unu most important persons inna my life. Oh God, oh God, oh God, mi baby. Oh God, a so yuh cry till all yuh shirt wet up. I mean, why yuh a cry now? Yeah, just work it out here, Mommy and Daddy. Bwoy, mi work it out fi yuh. Yuh just tek yuh whole a cuteness from yuh mother. Watch him. A wah yuh seh? A who yuh fi tek it from? Yuh smile. Mi like when yuh smile. A yuh mi tek it from. Daddy, a so mi waan see unu live. Well, mi glad seh two a unu a work out. Mi feel more better now. Well, new car broke down, yuh know, mi daughter, and old car broke down. But di greatest thing a di mechanic fi try fix it back. So wi a see if wi can fix it back here. Man. Yes, man. Sorry about that. Mi nuh waan stress yuh, mi nuh waan yuh stress yuhself. Mi a go gi unu likkle space. Mi a go go out di road and forward block. So, look more, mi daughter, yeah? Love yuh. Yeah, but Daddy. Yes, mi child. But yuh nuh see Mommy and mi alone, yuh see, and I tell Mommy later too. Yuh know seh yuh nuh easy. Yuh don't easy, yuh know. But anyway, mi wife, look more, baby. Alright. Mi soon forward. Alright, and glue yuh bangles. Yuh know seh a likkle child dem come like him mother, yuh know. Yuh know seh him and him mother come like dem. Dem did one likkle reason, yuh know. Dem a play domino pon mi, yuh know. A partner dem deh pon, yuh know. Yuh know wah happen? Alright. Mi happy fi yuh. So, Shan, yuh nuh know wah happen? Wah happen, Mommy? Mi happy fi yuh. And mi appreciate yuh. Cause one a time, if yuh never seh sitten to mi and get serious wid mi, mi nuh know how mi woulda break it through to yuh fi yuh even reach right yah so right now. Yeah, Mommy, mi a tell yuh seh yuh can do it. Mi know seh it can work, but him never did gi mi a bly. Anyway, wi a go try fi fix it, and wi a try fi fix it fi yuh. Yes, Mommy, thanks. Yeah. So, Shan, mi notice seh mi nuh hear yuh mention nothing to wi bout no likkle friend or no likkle boyfriend, whether intimate or, mi nuh understand. Yuh deh a college how long, Shan? Yuh no likkle boyfriend? Mommy, boyfriend, bwoy up deh, yuh know, and him can be mi friend, yuh know. Okay. But mi nuh so interested because di same thing weh dem a look a it mi want too. Cause mi want my education, see, and Daddy a done unu house. Furthermore, likkle bit from dis, mi waan go upstairs and mek unu proud. So, mi nuh really deh pon di boyfriend thing, Mommy. That sound good, mi daughter. Mutual friendship. Just mutual. Yuh have boyfriends, but it's mutual. Yeah. Okay, so that means yuh nuh inna no intimate relationship wid no bwoy. No, Mommy. Mi nuh deh pon dat. Okay, so just yuh book now. Just mi book now. Wah yuh a seh? And yuh sure bout it, Shan? Yeah, Mommy, but dem cute, yuh know. Yuh know seh yuh have one likkle crush pon somebody. Yuh must have one likkle crush pon one a dem likkle bwoy deh. Yeah, Mommy, dem cute up deh, man. Alright, well, stay focused, right, mi daughter? Yes, Mommy. Yuh book first. Education is key. Yes, Mommy. Good. Baby! Baby! Yo, wah gwaan, bro? Mek yuh mouth so loud inna mi yard, dawg. Yo. Something a gwaan, yuh know. So something nuh must a gwaan. If yuh come out and a smile. Tell mi seh changes mek. Changes in life. Long time. Seh, wah gwaan? Weh mom seh? Mom seh, mom seh in deh? No. Every time yuh always ask weh mi mom seh, but to mi and yuh a friend, mi nah put it dat way deh so. Mom's gone down di road, gone get some grocery, some shrimp, some pork and some conch and lobster. Stock up refrigerator. But watch yuh now, man. Eh? Yuh come like so, unu fix up and now, so unu a rebuild back and start have a dinner time. No, once we fix up and a rebuild, we done fix up, bro. Yo, let mi tell yuh why mi so happy now. Yuh see, Moms used to sleep way round a di black room. Yeah, yeah, yeah. We nuh go back, so yeah, man, round a di black room. Black room. Cause yuh look a mistake weh gwaan, yuh know. So now, Moms a sleep inna di said room weh mi a sleep. Alright. That's a start. That's a start. But yo, unu fix up back things, man. Dat yuh fi just tell mi, man. Unu fix up, unu good, man. No, it deh fix, yuh know, bro. Cause memba seh mi tell yuh seh, yo, she used to sleep inna di black room. Yeah. But now, she a sleep inna di room weh she supposed to fi sleep. Dat a weh mi sleep, yuh know. But we a sleep head and tail. Yuh know, like when yuh have a silver, a true mi nuh have no Flippy seh head or tail. Bro, listen now, man. It still a start, because if she normally sleep inna di black room, yeah, and then she forward inna di original room weh unu normally sleep before di argument, dat mean seh she a get closer and closer. Closer. So one night it a get closer, yuh just gi her it like it hot. So yo, Mama gone pon di road and everything, and but before Mama leave out, before, no, mi nah call mi wife him Mama. Yuh fi correct mi pon any something too, yuh know. A true, a true. Mi wife gone pon di road, but yuh see, before she left out, she a tell mi seh, yo, she still vex bout wah gwaan, bro. Yeah, him a go still have it inna him mind. Mi nuh know if a it mek she a sleep, we a sleep head and tail, cause she still vex, bro. So, a memba a head and tail we deh sleep now, bro. Yeah, that's what yuh tell mi. But Mama seh, yo. Your wife. Correction! Your wife. A which school I go? Mi nuh memba, but yeah. Alright, alright, alright. Yeah. She a tell mi seh, yo, she see likkle changes and she want mi go back go talk to di girl dat a mi best friend and apologize, yuh know, cause she a seh a really one likkle misunderstanding gwaan, bro, one likkle mistake, and mi a tell Mama seh, yo, no, mi wife, mi a tell mi wife seh, yo, a one likkle mistake, yuh know, and mi explain to her and she tek time and forgive mi, bro, but mi cyaan wait till we deh head to head, cause mi cyaan bother wid di head and tail business, yuh know. Yeah, mi understand, but as mi seh, friend, unu, she reach inna di same bedroom, it's a start, yuh understand? And memba seh when yuh go inna di car and start, cause she enter back di car, yuh know, and she start di car, yuh know. So a just gas unu fi press her now, yuh know. Yuh see mi? So, I make sure yuh nuh burn out. Right, right. A check mi deh come check yuhself, cause mi a seh mi nuh see yuh from morning. So mi a wonder seh, a wonder if a good Tibby good and true Tibby good, Tibby did even come link mi. So mi seh mi a come link yuh, bro. Once mi good, bro, mi nuh deh a road, bro. And when mi nuh But mi deh still, everything good differently from dat deh situation deh, though. Everything nuh must good. What more mi coulda want? True, true, true. So, Puppy, tell mi now. As a bredrin to a bredrin, yeah, yuh think seh, as a big man like mi, mi fi go back go apologize? Well, my point, weh mi have fi seh to yuh is dis, yuh know. Mi feel like seh yuh fi mek di apologize, di apology. Yuh see mi, cause when yuh go over deh and mek it, it a go mek a difference both pon your side and both pon fi di person side weh yuh a talk bout. Yuh see mi, so mi feel like seh yuh fi go do it. Puppy, yuh know seh mi think mi know a who go to mi wife and tell mi wife dem deh ting deh. Who? A today mi deh a meds, yuh know, bro. And mi a seh, yo, mi have a good idea, bro. Seh, yo, a dat deh girl. Yuh know seh mi used to deh wid one girl name Kim over di hotel. But she go deh wid one a mi bredrin dem, bro. So dat did mek mi kinda different from her, cause yuh know what dirty behavior dat, bro. Yeah, true, true. So, yuh nuh know seh him see mi wid my wife now weh mi married wid and settle down wid and want mi back, bro. And dat mek she cyaan get mi back, bro. Oh, so that's like she see when it happen and then tell your wife or she tell somebody? Yeah, cause she work pon di hotel weh we work pon. Oh, di same apartment, yuh know. So mi a seh, yo, mi a wonder what kinda style dat, yuh know, bro. Yuh know, some woman, when dem want yuh back and something and then dem cyaan get it, dem a try strike back or dem a try do some things fi mash up it. Cause right now, if she hear seh your wife nuh good enough, a smile she a smile, cause dat she want. But she feel like when dat happen, she cyaan get yuh. But she nuh know seh your wife yuh want. But mi nuh business wid dat. Mi and my wife good. Bro, we deh head and tail inna di bed right now, bro. Mi cyaan wait till we deh head and head, but mi have a idea, yuh know, bro. Mi have a lizard inna di mattress box inna mi house. Yuh waan see him? Wah mi waan see lizard fah? Oh, alright, yuh nuh waan see him, but mi have a lizard inna di mattress box, bro. So yuh see when she a sleep, head and tail, and fi her head down yah so, and fi mi head up, mi know wah mi a do, mi a let out di lizard outta di mattress box pon her. She, man a laugh. She must run up pon mi and come closer, bro. Yo, a good idea. A good idea, man. But yo, yuh know seh mi tell yuh di truth though. A three man mi go inna house go see mi woman wid one time, yuh know. Bredda, two mi vex. Wah yuh do? Bredda, mi lef di house, gi him di whole house, everything weh inna di house. Bed, everything, dresser, all di house mi lef him wid. So mi vex, mi just lef dem and start over. Mi nuh waan back dat, bredda. Wah mi a do back deh so? So right now mi happy how yuh seh yuh and yuh woman a catch on and everything. No, from dat mi brain nuh too active, yute. No bodda feel like a di woman one yuh lef di house and di bed gi, yuh know. Fi her and di three man dem. A don't business, mi start back from zero. And now mi nuh deh a 100, yuh know, but mi deh a 70. Mi a build up back miself. So far yuh reach. But mi just a try show yuh. So sometime yuh haffi mek some choice inna yuh life weh hurt yuh. But yuh see, inna di longer run, it a go, yuh see seh a one good choice yuh mek. True, true, true. Well, yuh deh a talk too much, yuh know. Mi nuh waan mi woman come see no man inna mi yard. Actually, yuh good yah style mi, I know, yuh know, but just mek sure seh yuh always good yah, yuh wife. Always good, man. So, yeah, mi bredda same way, man. Why mi never see yuh wid no woman from yah apart? Come like yuh nah listen weh mi a seh, yuh know. Mi tell yuh seh from dat happen, it shake up mi brain. Mi have woman weh mi talk to, yuh know, bro, but mi nuh have nothing serious at di moment. Mi a try find something good. Yuh see mi, try find a good woman. Come outta mi yard, 'cause mi nuh waan ting come see yuh, yuh know. Gwaan, weh yuh a go, man? Too much bout mi woman fi mi woman come see yuh inna yard. Yuh see a word, bro. Alright. Yeah, man, so mi a shout yuh back, 'cause mi just go link mi bredrin. Yo, Puppy Dan! Jah! Boom, boom, boom! Yuh up on di phone. Come off a di bird, man. Yuh come off a di bird. Yo. Why pray? Deh, yuh know, God Almighty. Gun God, wham. Na Zilla do. Mi like how mi friend happy today. Jah Jah, yo, man, it come like yuh problem when mi did see yuh forward wid and yuh face it vex up. It come like anything weh did gwaan, like yuh fix it. Yeah, man. Yuh find a solution. Respect when yuh seh go drink di one shot a rum, di one pot a, weh name, one shot a special. Yeah, yeah. I waan tell yuh seh mi feel special. I want dem bad, yuh know. And mi write Kartel song dem, yuh know. Mi know, yeah, but mi know, man. Anyhow, so, mi deh yah still, just seh mi a come gi mi G a link, yuh know. Why yuh mi come down now stress and yuh motivate mi, although mi nuh tell yuh mi problem. Yuh know, yuh motivate mi and dem ting and one bag a ting and, yuh know weh I mean? So, yo, so weh yuh daughter deh? Yuh daughter gone back a college or she still over deh? Yeah, man, she deh yah, man. She deh yah, man. She nah go for 3 weeks. She deh yah for still, yuh know, but, yuh know, she good, yuh know. Mi queen dat, yuh know. Mi baby dat still, yuh know. Yuh know, everything good, yuh know. Wifey good. Mi daughter good, everything good. Yuh get weh mi a seh? But mi nah tell yuh lie, other day mi did ask yuh bout wifey, yuh know, yuh did seh it so strong still. Well, him good still, yuh know. Yuh did seh yuh daughter name Strong, yuh know, but yuh ain't too seh wifey something strong. I waan tell yuh seh, yo, wifey have a likkle relationship. Yo, yuh see relationship, yuh see woman, it come like di sea. Sometime it rough and sometime it calm. Yuh understand mi a seh? Yuh dig? Mi dig, man. Yuh nah go understand, but no, man, mi understand. Yeah. Yuh tell mi inna parable, so mi a pick up. Yeah. 'Cause yuh a bwoy, yuh nuh tell people yuh business. No, mi nuh tell people mi business. But mi just gi dem impression, di expression. Well, mi nuh go a good school, but anyway, yuh dig weh mi seh still. Yeah, mi dig weh yuh seh, man. Yeah, man. So why pray? Bwoy, yuh know seh a deh yah mi deh yah, though. Yo, yuh know seh a while ago, mi just did a raise wid one a mi bredrin and mi a tell yuh seh, a one ting, a whole heap a bredrin yuh have still, yuh know. Yeah, man, but, yute, yuh nuh know seh mi seh something to yuh, yute, a while ago, mi a tell yuh seh, it bring back memories inna mi head weh right now, yute. Mi a tell yuh seh, yo, di woman deh a wicked, yuh know, yute. Which woman? Memba 1 year ago, yute, mi woman deh weh mi did have, man, yuh nuh memba? G, no. From yuh seh 1 year ago, mi know weh yuh a go. Di same one, man, mi go catch him wid three man. One time, three man inna bed one time wid her. And mi lef di house gi her. I just thought mi a bawl fi yuh, 'cause yuh bawl enough. Mi cyaan believe, mi cyaan believe mi friend. Feel a way yuh walk lef di house, everything. Mi cyaan bawl fi yuh. Yeah, bro, mi cyaan believe mi friend go. A long time I still feel it. Then come mi talk bout it, mi memba bout it, yute. Boy, Puppy Dan, feel a way, yute. Mi a go through a hard time, but mi cyaan believe seh yuh catch a woman wid three man inna yuh bed one time. Yuh happy, yuh know, so nuh bodda bawl, man. Just keep on, mek mi go down fi mi and go bawl. Kinda hard fi look pon, so it nuh mek no sense. Yeah, boy. But anyway, sometimes some people nuh fi bawl, yuh know. Dat rough, yuh know. Yo, some people nuh fi nuh bawl, yuh know. Wah mek? Mi nah tell no lie, a mi friend, but when yuh a bawl, yuh ugly, yuh know. That's why mi a tell yuh seh, yo, tap it, tap it, tap it, tap it, tap it. Jesus Christ. That's why mi nuh bawl a road mek people see mi, yute. 'Cause mi a bawl, mi nuh look good neither. Mi fi nuh bawl again. Mi yard, mi a go bawl. Mi fi nuh bawl again. And a lie yuh tell mi, Puppy Dan, 'cause yuh nuh bawl mek yuh woman see. No, yuh crazy. Oh, not even yuh daughter, yuh nuh fi mek see. One time mi go a one funeral, yuh know. And one bike yute him crash and mi go a one funeral, yuh know. And di yute drop out, yuh know. And Puppy Dan, mi know mi ugly, yuh know, nuh like mi nuh know. Mi nuh ugly too. Mi hard fi look pon, and mi a tell yuh seh mi go a funeral and see people dem a bawl. Mi nuh know weh mi go get inna motion fah. And mi get emotion and start bawl. Puppy Dan, yuh see when mi start bawl, yuh see whole a people a funeral dem. A mi dem a look pon. So mi a seh, what if a dream mi a dream? When dem a look pon mi so fah? When yuh a bawl, yuh know, a bawl, mi bawl and mi get ugly. When yuh a bawl, mi can't look pon yuh while a go inna yuh feet. So one time mi go a one next funeral and now, yuh know, bwoy cute name Mongoose. Yeah, yeah. When him crash. And mi go deh now and see one youth name Sataru a bawl. And mi nearly waan bawl, but mi memba seh mi go a one first funeral go bawl. So him a bawl, him ugly too. So yuh know wah mi do? Mi lef from di funeral and go way down a crossroad go bawl. Mi bawl, cause nobody nuh see, did fi see seh mi ugly. Alright, mi feel like yuh bawl a come in, cause mi still a memba, boy. Yo, no, but Puppy Dan, nuh bodda bawl, cause mi and yuh a friend, mi bawl ugly, I go bawl ugly too. Mi glad how unu fix up ting and now still, so. We fix up everything good, man. Look, yeah, man, cause memba yuh seh sometime yuh feel rough and everything. So mi come like, yeah, man, fix up ting. Cause yuh know, look who more, mi killer, just cool, man. Mi a meds and ah, look who more. Yeah, mi family, yuh hear? Bwoy, yuh know seh Puppy Dan tell mi seh him ketch three man inna him bed, yuh know. One time, yuh know, woman a gi him bun, yuh know. But mi a wonder if him look inna him closet. Cause di likkle midget can in deh too and him never know, yuh know, likkle midget. Jesus Christ, Father God. Mommy, yuh know seh mi come fi tell yuh something though. Wah dat? Sit up now, mommy, man. Yuh too relax. Comfortable, I'm supposed to. Alright. So yuh know mi meet one likkle bwoy pon di camp. Yes. Pon campus. Him like mi off. Yuh know, two a wi get discharge one time, so him seh him a carry mi pon one likkle date. What? Mi think yuh seh yuh never got no boyfriend. Mommy, yuh know, mi just did a wait pon yuh and Daddy fi just alright, cause it did a stress mi out likkle bit, but now unu work out tings, mi can mek him, unu meet him soon. Weh him come from? Mommy, I want him. Tell mi likkle bit bout yuh boyfriend. Mommy, him come from inna Negril. Yuh tell mi bout boyfriend, yuh just a go out pon date and mi nuh know nothing bout him. Him come from West End. Okay. And yuh like him? Yeah. Yuh really like him? Oh, well, mi hope him have interest inna yuh too. And mi know yuh young and yuh a go pon a date, a yuh first date, so mi a beg yuh, Shan, fi protect yuhself. Be careful pon yuh date. Yeah, mommy, I don't know nothing weh yuh think. Nah talk bout dat. Mi seh protect yuhself overall in general. Eat some Have an eye open. Food and something. Nah, yeah. Mi always have mi eye open. Yeah. But anyways, it a get late cause mi shoulda did leave out already, but mi did a wait fi tell yuh. Mi happy fi yuh, mi glad yuh tell mi. Yeah, mommy, but yuh see, if yuh see Daddy, yuh can gi him di info, cause mi nuh sure if mi a go see him, cause mi nuh know weh him gone. Okay, and memba seh if yuh have no problem, or nothing at all weh yuh feel uncomfortable bout, call mi. Yeah, mommy, mi a go call yuh. Alright. Yeah. Go on, talk to yuh daddy bout it when him come. Yes, mommy. Nuh know how him a feel bout it, but mi a go break it to him. Yeah. Be careful and travel safe. Bwoy, mi happy fi him, yuh see, mi glad fi mi daughter. She gi mi one inspiration, mi seh mi cyaan believe Shan come and mek it right between mi and mi husband. She love her father, mi know seh she love mi, yuh know, and she wouldn't want wi separate fi a minute. Mi only hope him be careful pon him first date. Him first date, yuh know. Mi daughter finally find one likkle boyfriend weh have interest in her. All di time a him book and him book and him college. And all mi a mess him all di time and a mess round him. Never did talk to no likkle bwoy. Now him find one nice likkle man weh him interest in her. Well, mi haffi go break it to him father, yuh know. But hopefully him happy wid it. Holy Ghost power is moving. Mi daughter, wah happen? Nothing, Daddy. Weh yuh a go? Mommy send yuh a shop? No. Come, mi follow yuh go a shop. No, Daddy, a nuh shop mi a go. A weh yuh a go, mi daughter? Daddy, mi just a go pon one likkle date, go meet somebody. Oh, yuh and yuh friend a go out? Yuh girlfriend? Yuh and him go a college, unu a go out? No, Daddy, not necessarily. Not necessary. Yuh a big girl, yuh know, act like one 18-year-old, yuh know. Wah yuh mean? Nah, come straight to yuh father, nuh. Somebody weh like mi, Daddy, wi a go pon one likkle date night out. One, yuh know seh mi been fi ask yuh from wah day when yuh forward down from college. Mi a seh, oh, mi daughter 18 and mi nuh hear seh one man. Mi just did a wait pon di right time, Daddy, cause true mi and Mommy did have likkle ups and downs, yuh know. Mi, Jesus Christ! So when mi a go meet yuh likkle friend and mi can look inna him face and ask him what subject him have and weh him get weh him come from and sitten and. Yuh soon meet him, Daddy. Yuh soon meet him. But yuh see dat a smile weh mi see pon him face, it come like yuh really like him, yuh know. But hold on, just like how yuh a tek book, him a tek book? Probably, yeah. Probably be. Yeah, Daddy. Man, mi tell yuh fi go and mek round a yuh yard, yuh know. Him a tek him book. Him a tek him book. And just like how yuh have 10 educate subject, him have 21. Yeah, him have five over mi like dat, 'cause him fi teach yuh. So yuh tell yuh mother seh yuh a go pon a likkle date? Jesus, a weh yuh a go up a Italian cafe, di, wah him name? Di Chinese rice? Yes. If him order three, one fi yuh and one fi mi mother. Yuh mother nuh eat dat? Mi nuh know, but yuh listen, mi nuh waan hold up yuh time. Just have a, yuh have money, yuh good? Yeah, mi good. Alright. Tek yuh time walk inna di lane, man, yuh slide, 'cause mi know weh yuh nuh fix dis a lane yah. Yeah, Daddy, later. From yuh, before yuh born dis a lane yah, yuh nuh waan fix it. Yeah, Daddy. Mi nuh waan nuh do mi daughter, yuh know. Yuh have credit? Yeah, Daddy. Call mi. And if yuh nuh like di date and it nah work out, call mi. Father God, bwoy. Mi daughter go pon date. Jesus Christ, him a enjoy himself. Bwoy, God go wid him. Lord God. A fi dem time yah now, bwoy. You love is me. Why fi? So night come down already. Husband. Wah gwaan? Wah happen? Deh yah, man. Just a seh di day dem a done fast. Mi cyaan, mi seh night already. Mi a try pack up dem tool yah fi yuh. Yeah, pack up di things dem. Yeah. Yuh know seh mi pack dem up inna di place, but a true di man a work. Hold on deh. Somebody missing. What? Di queen a di deck, di queen a di pack missing. Where is my daughter? Oh, she gone out pon a date. And she ask mi fi talk to yuh. Mi see him. Mi nuh know why mi nuh remember fi seh mi see him inna di lane. Dat she used to fi she deh here from she come, she nuh go nowhere. Mi miss him already. She miss one nice likkle boyfriend, she seh. And she a go pon her first date wid him. So listen, mi ask yuh a question. Did you know that our daughter have a likkle boyfriend? No, I did not know. Mi always ask her and run joke wid her, and she seh, "Mommy, a just mi book, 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 book. Mi nuh have no time fi no boyfriend right now. Mi see dem up deh and dem cute, and dem dis and dem dat," but she never actually tell mi seh she like none a dem to di point where she waan get fi know him or nothing. So mi a try find out likkle bit bout him background, weh him come from and so, and she a mek mi know seh a same college him go, and dem just get ditch party, two a dem, so dem like dem one another and dem a decide fi go out, so mi nuh know. Well, tell her seh mi nuh know how yuh feel bout dat, but mi talk to yuh. It look like him really like dat person, 'cause him a blush, him a smile, him all a talk to mi, and yuh can see him body language like him a seh, "Daddy, it's late, I wanna go." Yeah. So mi just tell him seh, "Mi daughter, gwaan, be careful." A fi dem time fi date, yuh know, yuh know. Him get super excited when I tell mi, "Mommy, mi shoulda gone already, yuh know. But mi never waan tell yuh, yuh know, because yuh and Daddy ray, ray, ray and dis, but since I know good now, I nuh know." Well, a di same thing she a tell mi, seh, because we have a likkle difference, so we a try fi fix up. Yeah. She never waan tell yuh, but yuh can see di happiness pon him face. Not only seh him a go pon a date, but because we a try fi fix di likkle situation. But anyhow, she comfortable and mi like dat. Mi like dat. Yuh know, come yuh go inside go talk. 'Cause one thing, yuh know, mi nah go a my bed till she come in, yuh know. Mind dem thing deh drop pon yuh foot. Mi tell yuh seh when yuh a do di things dem, yuh haffi focus. Mi focus, but mi haffi tek up yuh tool. Mi a wait pon yuh fi come and see night a come down. Come on, come yuh gwaan inside go talk. 'Cause mi nah drop asleep till she forward, yuh know. A matter of fact, mi a go call him right now. Cyaan sleep, a we daughter first date, how we fi sleep? Mi a call him pon too. A video call. Come on, know if a one thief, or a one gunman, or a one teacher, doctor, or one soldier, him deh ready, yuh know. Yuh deh excited fi know too, yuh know, mi well waan know. One princess dat, yuh know. A matter of fact, mek mi call him now. Sean, yuh notice seh yuh come home, yuh nuh tell mi nothing bout di date. Mommy, yuh know seh di date did alright, it did perfect. Him alright, him nice, him kind. Just perfect? Him treat mi good, yeah, perfect. Okay. But yuh know seh mi and husband mek up everything and we alright now, though. Yeah, mi and yuh father. Yeah, mi and yuh father a gwaan wid yuhself. Yuh go out pon yuh date and a night deh we sit up and wait fi yuh call. Fi tell we seh yuh deh pon yuh way a come home and wait up till yuh come. But true mi know seh yuh might tired, we nuh bother bug yuh. We up fi a while till we do whole heap a catching up and mi and him work out everything and we alright. Oh, dat nice though. How him deh? Inside. Oh. Mi glad seh yuh do dat though, Mommy. We haffi do dat, a nuh mi alone do it, a mi and him do it. A matter of fact, a we do it. Yeah, 'cause mi understand. And a because a yuh mek we fix it. We know seh we love yuh, Sean, yuh know? Yeah, so mi nuh must know seh mi parents love mi. We know seh we love yuh, and mi know yuh know seh we love yuh. So whatever it takes to mek yuh happy, we a go mek it work. Yeah, mi love yuh too. Okay. As mother. Alright, father inna di house. Oh. Mi did talk to yuh bout yuh boyfriend. Wah him seh? Oh, who is this, Princess? Him wi tell yuh. Right now di plane land. Mi waan know bout di passenger weh inna di plane. Tell mi bout di passenger. A passenger yuh a question him bout? Yeah. Mi waan know bout di passenger, yuh know. Daddy, passenger deh alright, man. Perfect. Jesus Christ. He sell off. He fly di plane with caution. So yuh couldn't call and seh him nah come over? Daddy bwoy, mi never get di time. A so dat a plane deh busy? Yeah, mi never get di time. Fi text yuh father or yuh mother and seh, "Mommy, Daddy, I'm not coming over." Alright, next time we do it, Daddy. That is so important in our relationship, always. Yeah. Yes. Communication. Yes. Can't believe seh mi daughter go move out. Eh? Yeah, Daddy. Big God. Mi can't come to di realization all now. It still a bother mi. Oh, yeah, wah now? Yuh a look pon him as a, mi still a look pon him as mi likkle daughter, yuh know. Mi do dat too. Well, yuh know much time mi carry yuh go a road and yuh piss up yah so, yuh piss up yah so. Eh? Daddy, dem days deh done now. Now him big and look, almost tall like mi and yuh. Dem days deh done now, Daddy. But if yuh think about it, yuh know, I think mi just a talk to di boss a while ago before mi come outside. Him fi send some money inna mi account. And di whole a money haffi go back inna fi har account. 'Cause memba seh har time a cut down fi go back up a college, yuh know. And yuh last year, yuh know. Yeah, Daddy. Want yuh grow di track fast and both grow deh, yuh know, and focus, yuh know. 'Cause yuh last year dis. I don't know if yuh waan turn a doctor, lawyer, a nurse, a lawyer. Mi nuh know wah yuh waan turn, but anything yuh waan turn, just turn it fi mek sure yuh mek a bag a money. Yuh get wah mi a seh? Yeah, Daddy. And yuh can build a big house and yuh big car. Yuh understand? But anyhow, mi glad yuh enjoy yuh date and something, but a deh wi deh yah right now. Hello? Hello? Yuh know seh, mi think mi know dat voice deh, yuh know. Hello? A who dat? Can I come? Mi know seh mi know yuh voice. A who dat fi yuh? Oh, good night. Good night. Wah yuh a do over yah? No disrespect, but a come mi come fi apologize wah gwaan a workplace, wah tek place. It's just a likkle misunderstanding gwaan. 'Cause mi and mi wife did break up weh day, yuh know, 'cause she hear wah gwaan, yuh know. But mi and mi wife fix up back ting, and him tell mi seh fi come apologize. So I hit. Mi really and truly never like dat kinda behavior deh. Mi know yuh. But a wah dis a man yah a do inna mi yard? Wah him a do yah? Hold on. A dis a man a mash up mi relationship, yuh know. Yes, wi relax now. Him come fi apologize to mi fi one likkle mishaps weh gwaan a work. Di same mistake weh yuh kiss him. Same mistake. No, mi nuh have nothing fi do wid it. A him kiss mi. Mi haffi push him off to mek him know seh mi have mi husband and mi nuh deh pon dat wid him. A same something mi a try explain to yuh how long, B. And mi tell yuh how much time seh mi sorry bout it and a never my fault. General, a mi kiss him friend. Mi did apologize to her at di workplace, but mi come at her home fi apologize again. 'Cause mi wife send mi over yah fi apologize to her. She Dis affect yuh relationship wid yuh wife? It affect it bad, bad. She never agree or accept di kissing, so dat's why mi come fi apologize. Mi nuh suppose to accept nothing like dat. Wi a talk bout something. Yuh a mi co-worker and wi deh a work, and yuh just mek a mistake, so di apology accept. Alright, watch out. Dat a dat. Alright. Yuh understand? Anyways, tek care a yuhself. Yeah, man, just big up yourself. I am sorry. Yuh was man enough and mi appreciate dat. Yeah, so, thanks fi dat. Big up yuhself, yuh understand? Yeah, man. Thanks again. Mi husband, yuh see dat? Yuh almost count out yuhself, yuh know, 'cause yuh nuh believe inna mi. And mi never haffi tell yuh. And mi be honest wid yuh and tell yuh seh something happen a mi workplace. And yuh see yuh use against mi. And look how much time mi tell yuh seh mi sorry and almost nuh forgive mi. And it almost cost wi relationship. Babes, mi sorry fi never believe inna yuh, but any man weh jealous and love dem woman, a di same action dem waan tek. But mek mi tell yuh something. Mi a apologize fi never believe inna yuh. But please, as a married woman, don't mek dat mistake happen again. So mi apologize fi never believe inna yuh. And mi glad seh di youth come and forward. So mi sorry about dat. Yuh get wah mi a seh? Mi understand, mi husband. Right a right and wrong a wrong. Sorry, yeah. Alright, active fi true. Unu know we a who. This is Davidan from Davidan HD, and mi represent fi my brother inna real life, Coloring Book Boss, AKA True World TV. So here wah gwaan. This new movie is called Be Careful of the Choices You Make in Life. So people, grab some popcorn, grab a soda, just go with your family and sit down in front of the TV. Remember fi hit the subscribe, remember fi press a like, and when the show done and yuh enjoy, just comment your favorite part. But for right now, have a wonderful day. Remember fi jump over to wi other channels too. Davidan HD, Coloring Book, all a wi brothers and sisters weh a do the right thing. Just go and big up unuself. Alright, big up.